Asakten pautano pani, atughu shaklu tsapsini. Union Kilonser G Kishan Reddy no Dimapur lo alagh lamla khilvekeu khakhivetsa. Nagaland ye pekaye, ghile khilakhi lono huithono, aphu khalo akipiki ye kala pung lono chighi kutolo khakheo vepinke pulo zatsüva. Dimapur zakhemi pantong Rotitu Tetso ye Dimapur lo ayeza ena akhua ye akhibidi dolo achipsha akeu vehu pitsani. Ite ye asakte qo kupasüghi pisini. Amtha khimkupung khetoni kini mkulakhi Sovi mapukha gholono Thaiko pukha ghokutolo National Highway mkutokulo two lane laghila akimighi tache troksü pungu kilometer mlalkeu ye Union Culture, Tourism and DoNER Kilonser G Kishan Reddy no khakhivetsa ipeni. Alaghala ye kihida do kikhilono ampe lakhi na takha dolono mlakhilva aki ipeni. Two lane hipau ye NESID kholono DoNER Ministry no pukhetsa no shikhetsani. Khakhi kupughi ye Nagaland Cricket Stadium Sovima lono shilu. Union Kilonser no pikino alaghala mkutoku bypass laghila hipau ye Dimapur phu lo khukam qo ghungno akhoto shipe thalnani ko ghengu. Alaghala hipau vecho Dimapur laghila lo chichishi khwekhi chekeu lono kümghol nankepi. Dimapur lo four lane laghila ghi akeu ghi kethena mlakheve maisa keu pitsani, tighenguno kijem qovilo mtazü pukapu tsalo piani. Eno India yepeka ye alaghala shikhe tsünke pughu thape pa keu vehu ghi pitsipi. Tisha kelo, Deputy Madam Kilonser khu Home eno itaghi Road and Bridge lakhi ghi pekha nkeno, Waipato no pikeno thukupu thokhala alaghala shikhelve keu vecho azu haul chenkepi. Tighenguno Kilonser vilo NESID kupo kholono, state lo alaghala shikhelve no, kütami state jolo ikughulümphi kutolo, kughutros keno kuputsa lo ipi piani. Kilonser ye Medziphema lo In-Service Teachers Training cum Examination Center eno ngol kipuki mlal keu ghi khakhivetsa ke ipiani. Ghilekhi lakhi khetoni kini no mkulakhi lono huithono, aphu aghana khalo, akiphi kiqo ye kala pung lono chighi kutolo, akiphi kilo kiphimi saje tükha tiye kivetsü ghi, shikapenke state yepekana pulaza pepe tsani. Shikükami eno staff qo ye kümtsü no küsüvi vulvema ye sakeu pitsani. Shikükami qo ye küsüvi atughu jalo vulve kiqo ghi, atsala chighi pung tove kethiu no shikalu nani eno tsala vumo naghi kiqo ye, atsala chighi pungu lono aksü kahakeu shepe, RT-PCR, Truenat, momu CBNAAT lono, chirikeu shepe sürma ye sakeu pitsani. Akiphi kiqo ye Pututa District DTF launo pulaza khe akilo. Online akethi tsa keu gholo pikhe pulukeu nepa lusü penke pitsani. Akiphi kiqo ye suksho nepa lusü ghi khakhi penkeu vehu ghi pitsani. Amthakhi mkupung lo asa kipemqo Commissioner of Police Dimapur Rotito Tetso ye ovekeu akhibidi dolo ayeza eno akhua ye achipila keu vehu pitsani. Amha khilaki lono amthakhi mkukthu khetoni kini no mkulakhi kutolo Dimapur zakimqo ye ayeza hekha ghi askha khakeu küküpna lono akümcho ke lhotso pung yesikeu lo kükha kelo timi lhotoku bidi kaghalva. Eno alika shighi lakhi alika thia khekthano chighikthu eno ghüka lak lakhi khetoni mkutacha khetsüni no lhotoku kaghalu. Hekime ipaqo ye ayeza hekha ghi askha khalkeu ipi pulupsani. Tipau gholo grenade pungu, detonator chighi, cordex wire meter kini, yeghi kukulu pungu eno kütau nhemgha mku kaghalkeu pitsani. Khetoni kini no mkumpe lo Nagaland lo akükümla kükha kelo khetoni lakhi akhepde no lhotsüni bidi yesikeu dolo Dimapur lono akhetache no mkutsüni. Tiye saje lhopung tache troksü chighi bidi lo ani. Sa khisho lakhi khetoni kini no mkulakhi lo Nagaland lo akükümla khetoko no lhobdi lakhi yektsülkeu lo Dimapur lono akükümla khepungo no mkutoku yesülu. Amha khilakhi khetoni kini no mkulakhi lono amthakhi mkukthu khetoni kini no mkulakhi kutolo special and local law pe thakeu kholono akükümla akhe kini no chotoku yesikeu kikimi lono IPC yeza kikhi lono timi akhe no lhopung tache kaghalvekeu pitsani. Eno itaghi akükümla lhopung disikeu lo timi lhotsügho kini kaghalvekeu pitsani. NLTP Act momu DC eno NDPS Act peitha thuvekeu kholono akükümla mkutsügho sikeu lo timi shighibdi kaghalvekeu vehu ghi pitsani. Nagaland lo ighina ghi timi shighibdi philono COVID küsü cheri phelkeu pitsani. Ighina ye COVID küsü lono timi lakhi akhü khava ipeni. Mkutsügho no Dimapur lono, tsügho no Kohima lono, eno kini no Mokokchung lono aksa ghi keu cheri phelu. Hipau kükha kelo timi khetoni shighi lakhi akhe no chighi no aksü kuthulvekeu pitsani. Tipa dolo timi khetoni mkutoku no chighibdi ye vikulu shilvekeu pitsani. COVID küsü lono kükha kelo timi akhe tsügho no lhobdi tsüni akhü kahava ipeni. Itheye timi akhepde no lhotsügho pungu no sakeu pitsani. Asakte ipaqo ye YouTube channel AIR News Kohima lo ghi inilu nani. Aye kha azüghi tsala pini akeu lo Ato Kilonser Narendra Modi ye Mann Ki Baat küpüghü lono azüghi pushpe khilmaye sakeu vihu pitsani. Modi no pikino tiqheli tiqheli lo azüghi no akhü kuphu tsüsü hughi ani. Tighenguno azü shipqo vechekeu lono lakha lukipu nepa lusulumaye saptsa keu pitsani. Mission Ganga gho kishi kimthe akeu nepa ye lusa aphi pi. Digital payment vehulo ghi pikeu no UPI lono akhe akhe lo oka crore crore tsülo akeu pitsani. Aghakhu ghoshika ithulu vekethiu akithiu Mahatma Gandhi ye khadi pesü aghakhu mchishi ghi pephetsü. Eno aghakhu no ghilekhi kini lo Gandhi pun tsala ikhilu süni akeu lo agha kütsami qovilo khadi nhemaqo saphu tsülo ipi khunjani. Aghakhu ghenguno akhü tsüvekiqo kümsü chilelu ghi aküpüghü shi khanikeu vehu ghi pitsani. Nagaland lo COVID küsüvi vutsa akeu nepa lusa akeu lo timi lakh chighi khetoni chighi tsüni shou vulva ipi ani. Hiye aküpüghü khetoni chighi kini akhe tacheno lho tsüghü shou shisü keu lono vula anike ipi ani. Health and Family Welfare laphano pikeu no Dimapur, Kohima and Tuensang lo apinedo hamdolo aksü alokhi ikua keu phupela keu pitsani. Apinedo lo timi khetoni chighi akhe kini no toku lau aksü chirikeu lo aksü saje küthü alau ikua keu vehu pitsü ipi. Alaphano pe akeu no kiphimi khetoni kini akhe tacheno chighi tsüghü philo aksü aghi keu chiri phelu tipa dolo khamiye akhü khava ke ipi ani. Ighino Kohima lo Open Nagaland Ping Pong Championship khetoni kini no mkula kighili kivekeu lo Dijanglung Kamsong no tokulu shilva alakhu aktsüniu lo Kamsong ye saivili saye sho tokulu shilva ipi. Totim jolo Avitoli K Jimam no Akshita Jain sho tokulu shilono women's single jolo tokulu shilva ipi ani. Kiptim kakhana kivekeu lo Kevirele Dzivichu eno Kevicheto Lizitsü pamano Alayim Vitho Nekha eno Viko Metha kama sho tokulu shilva ipi. Mixed double ghili lo Thejavino Rio eno itaghi Menokshi pamano tokulu shilvekeu pitsani. Aghilim dolo aitiu jolo ampe chighi küthü keseno Dzivichu eno ampe chighi tso Kanisk Jain pamano tokulu shilkeu pitsani. Kümtsüng no akchiu ye ampe mkupung Victor Joy Izung ipi ani. Promising player sakhu ye Metivito Kintsü no ithulu ipi. Eno totim jolo Nancy Oinam no ithulu keu pitsani. Aküpüghü ye North East India Academy and Performance Arts no püghüsü no kivelu keu pitsani. Aghakhu lo yepekano ampe chighi tache kupulu vekeqo lo kümsü lono COVID küsüvi vutsa akeu lo aküpüghü ini akeqo lo timiqo ye küsüvi vulve penike ghütani eno kütamiqo lau ghi vulve penike kuphutsü penike pitsani. COVID küsü lau no süksho alkipu nepa ye kughüchomo no lusü penike ghütani. Tiye akche angi khopulu aji zünau shikimtheve eno aki phave maye sakeu gholo itaghi putosu ngokilel maye sakeu vehu ghi pitsani. COVID vehu lo ithikpaluni shi aghi aye aghakhu akikihi lakhi abo tsüni pungu eno state wu akikihi no lakhi tache abo abo küthü bidi pungu abo abo lakhi toku lo küsü lani. Ishi saktheqo pikisha khaveghi itaghi aküla tsa lakhi bidesini. Union Kilonser G Kishan Reddy no Dimapur lo alaghi lo mlakhil keu khakhivetsa. Nagaland yepeka ye ghilekhi lakhi lono huithono apukha lo akiphiki yekala pungu lono chighi khakhipenike puloza tsüva. Dimapur Zakhim Pantong Retitu Tetso ye Dimapur lo ayeza eno akhu aye akhi bidi dolo achipisha akeu vehu pitsani. Ishi sakthet pado